asibuyele nembo wathi amakhulu livumile namhlanje yonke lento siyayiteketisa sithunyana ukhethile emkamaziko nezithethe sijongile iliwa libheka umoya umkhombe ubhembesile andazi noba kuyasa okanye kuyarhatyela kodwa kulona umlambo kufuneka siwelile iminqweno yabazali kufuneka ifezekile thina selibhongo neqhayi yalo ihlomkhulu bethu kwezinto abazishiya ngasemva sifanelwe luzuko inzuzo kunye nenhlonipho thina singamaqaba ingqondo yemveli sazalwa nayo indlala lutshaba kwabo bacinga bazilikhulu kunathi kulelali sizilwela ngobuciko umbathane sisele senyathi ngokwazi izinto namnditsho le ndoda ingqondi izaci namaqhalo unendlela ecocekileyo yokuzidwelisa unentetho ethi usana olungakhaliyo lifele embelekweni uthi zotsho ngokuye iminyaka ihamba izinto ziyaguquka imimoya yenu ndoda iyabhadula ndithe ndisajonge ukumphendula wathi kungako niquqa nibuyelela la mayeza nibotshwe ngawo ayasebenza kunini zotsho nasebenza niquqa ndawoninye abanye mbathane bayazixhoma mntakwethu kodwa bayabesazi entanjeni akubuywa lizu alindeni mntakwethu bakhule nibase ngigawule niphezulu nina niwugawula usakhula ningashini ingcamu hey imimoya yethu iyabhadula mbathani anifuna ukuyiphatha eyesholoku yabona isahluko sokuqala kule ncwadi ngiyibhalayo sithi uthando olugcina ikhaya lifudumele lusekelwe phansi kwesibili yabathathu eso sisininzi anibetha hayi uziphi Uncle J nisikiziza hayi nakhama bhuma hayi yathwasa ekapa andingathanga nizele amaziko apha yolonto wabhuda amasiko ingqondo ezininzi zayele mphandeni yabona mna mntakamakwa anisena kubuya mva kulena indlela sengiyiqalile induma ziyathetha inxeba lekroti elingaphambili ninkovu niphuma ethangeni kulamhlaba ubomvu ndilapha ngezizathu zokuphicotha imimoya yenu niyidibanisa nenyangelam lezobe bathi mandiniphendule ngesami isigama ndihlabela mgama xa libizwe lam igama kaloku mna ndingunyana phezu kwenu ndibona izilwanyana gxebe izilo zekhaya zidibene nezehlabathi ihlathi nehlathi nayo ihlathulisa ujambaze ezinyathi zibuzwa kwabaphambili sanungqama ngodikwa aziqali ngathi nathi sisezazi kuba zizo inyathi siphendule imibuzo ebalisa ngathi ehlekisayo nechukumisa umphakathi thina singoqelezana abahambi ingcibi yamanzi ifa ngamanzi eyezikhali ngezikhali ze ningakhali nide niqalekise xa kuthiwa umfo kancwadi uyikhabili ibhekile esabhala amazwi wokugqibela ngenjongo zokubulela ekwancengeza umzali mama Afrika ndiyaxolisa naniba wendlu yakho yokugqibela uza kubekwa ndim xa kunamhla umile phezu kwale ntloko uyavalelisa kaloku nam ndife ndiphethe esam isikhali ngosiba siyawugqithisa umyalezo thina singoqelezana uxola njalo